DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang tabi kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Madadangog tabi iyan alas 5:15 nin hapon sa DCGB. Sa paghampang niya to kay ning kaaldawon pet sa 8 kan Abril 2026. An mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan minalaom po na yaon lamang kamo igwaning nag-abante nagdiretso dai nag-desisyon na bayaan na ang radyo ta Tingog kan Banwaan na. Sana po igwa pang natadaman dyan sa Ligaspi. Pasiring digdi sa Kalabaan kang Kalya Rizal, Albay District sa Daraga. Kumusta man kamo dyan sa Tercer Distrito Kanalbay, mga taga Ginubatan, Pulanggi, Uwas, Ligaw, Hovillar, Libon. Sa Kamalig, marhay na agaman tabi, Madam Rose Graheda. Premier Distrito, good morning man. So nag-arantabay dyan sa paagikan na samuyang sister station, ang 106.9 WGB-FM. Kumusta ka mo dyan, Tabaco City? Pagtaranin niya tong probinsyas kan Bicol, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Kamsur. Igwa lamang tabi, gayod nag-antabay man, ano na nagluluto, anong pinagsisibot-sibutan nindo dyan? Kumustaan sa tuyang mga suking security guards? Drivers, payout nyo niyan, kan tricycle drivers, tabi ano, 5,000 pesos kasyan. Kumusta lamang tabi ang mga drivers niya itong magigiting? Mga karpenteros, labanderos, labanderas. Programa ng Tingog kan Banwaan, sana po sabayan nindo kami sa alas 10:30. Kasabay ang tropa ang news team. Sa Master Control si Pading o kaya si Chief Tech Ramir. Sa newsroom nangingenot dyan News Director Mardila ang masasarigan. Yaon dyan si Ma'am Shatleron as si Nicole Ann Gloriani. Si Jen, si Jimus, si Surumada po ang mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Si Jerome, nagliba si Jerome, may pinagasikasong importante, ano? Kasabay man niya to ang OJTs from Cat College. Ako man pan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Sorbet giraray tabi ano ta kasubago na ilaog ta na baga kay News Director Mar sa major newscast alas 7 prime time na prime time, and na follow up taman duman kay VP Henry prime time na prime time man. Inda kundigdi alas 9 bako nang masyadong prime time, sorbet lamang kung yaon kamo, asin kung gusto nindo na ipadagos pa so very latest po duman sa Iran, buda US and Israel, nadangog na bagatabi nindo. Dakul na nakadangog kasubago sa kay programa ni BP Henry, buda ni Andy Mar. Kung gusto pa nindo, my number is 09660-730-115. 09660-730-115. Globian and Smart 0942-670-1195. 0942-670-1195. Kung gusto pa nindong ipadagos, nadangog na nindo ang sitwasyon, easy na kambilog na kinaaban or shift na kita sa ibang topic tabi, lokal,
or national tabi, ha? Sige tabi, may call kita sa tuyang telepono. Maray na aga tabi. Maginaga, Papa Pio, ipadagos mo po ta magayon pong pagdangong baka lamang po magbaba so presyo kang sa tuyang mga LPG sana matapos sa po ang kagulan yan dyan po sa Medyo Oriente po. Thank you so Salamat much, po, Papa Tabi. Pio. Thank you so Thank you. much. Good morning. Thank you so More Good power. morning. Good morning. More power man, Tabi. Yeah, sige, keep on texting or calling, Tabi. Magkakaigo kita ning survey. 4062. Yaon po, mga taga Boklan. Good morning. From sign on to sign off. Good morning yan sa mga taga Boklan. 9442. Parang Sir Pio, ano po ang balita at parang may sindikato daw, digdi sa to kang petrolyo, baksak daw presyo duman ang petrolyo. Yan. Yung sa tuyang barkada, 4498, El Viajero, good morning. 4498, good morning sir. Ano po ang update sa giyera sa Iran? Nagdulag na naman po si Trump na talaw. 4498, good morning Tabi, sa Indo. Sige, keep on texting ha, mga 5 minutes pa. Maray na aga, Ma'am Pita Pacrez, mabuhay. Yan. Si Bigong King na Reginaldo, listening from Bunker 1. Good morning palang Tabi kay Sir Romitan, kang kunyan, kang LCC Group of Company. Sir Romy, thank you so much po sa tiwala sa programa, asin sa tuya personalmente, sa pagtiwala manungod po sa informasyones. Inapudang kita sa messenger kasubanggi ni Sir Romy Tan, pakikuan ngaya piyo saro ka ngaya sa mga nagtatao sa kuya na sananing kaliwanagan kan mga pangyayari sa likod nga kan kung ano-anong informasyon is binaburutwa ngaya dyan sa internet. Paki-update ngaya ako o di pig-istoryahan ko si Sir Romitan. Abi, niya na pagkaaga man nag-chat giraray, di inapudang ko si Sir Romitan. Mabuhay katabi, Sir Romitan. Thank you so much naman po for those who are kwantabi, so mga nagdesisyon man na sasatuya man sa programang Tingog kan Banwaan Tabi, mag-rely kan mga pangyayari na dapat na maintindihan pa. 4480, good morning. Siyempre ipadagos ang radyo ko stick to number 1 sana. DCGB sana. Salamat Tabi. Yan, morning. And kasuhapon pa o di sige, dagos ta na. Belohan ta kasuhapon may nag-upload sa satuya na listener. He is appealing for prayers. Ang pagkabanggi ngaya o kung anong oras man ngaya. And kung anong ngayang pinagtutubudan, sisay ang pinagtutubudan, anong pinagtutubudan, magtarabang-tabang ngaya kitang mga jita, tibaad lamang ngaya magkaigonin maray na kunyan. Maray na kaisipan na, buda magkaigonin katrangkiluhan, grabe na po baga Tabi Endimar yung pigtataramidig din ni Endimar, kaitong mga nakaagi, nagpo-posisyon pa sa nasa US, pigsusubaybayan mi na ininara Endimar, diit pa sa naka ito ang interesado. Nagpo-posisyon pa sa nasa US, diyan sa may kadagatan kan Mediterranean, sa may Persian Gulf, sa may Strait of Hormuz, nagpo-posisyon pa sa naso mga puwersas sa manlain-lain na base militar kang US, Medyo Oriente, diit ang nagde-text, diit ang nag-apresyar ta. Sabi nga ni midig din ni Endimar, igwa kitang kaugalian, bako man gabos, na passive sa nakita sa mga pangyayari, not unless nakita na po individualmente naaapektaran na. Yan. Kan kita na po naapektaran personalmente bilang saro individual and as a community, interesado na kita digdi sa istorya kan gera sa Medio Oriente. Iyan Tabi ang naturalesa. Dahil kita nasala digdi Tabi kan pigpupurupo na ni pasana ini. No one seems to bother, nagkapira lang. Ngunyan po na uyan na.
the world is affected in general, yun na po yan, tabi. Yan. Sige, 4498, duwa kaya kamo, iba man so El Viajero, 998 man po ito so last, 98 man so last tabi, ano. Yan, iba man po ito. Magkakuan lang po kaya so number. Pero igam, so El Viajero, saro man ito, 98, ikaman, iba man ining si 4498. Sana po sir, ma-impeach na si Trump, buda si J.D. Vance, and mapreso sinda por dahil sa war crimes, ninda buda makapag-imbulto sa Epstein files. Ano, yan, itama tang perspective pa, ano, taod-taod. 5646, gamiton tang tama ang cash payout, kung igwa kaya payout, may pag-adal na minadakula po ang benta kan alak, load sa cellphone, buda ka pritso sa buhay. O, tama man ini, 5646 tabi. Yan. So caller niya to kasuhapon, sabi kaya mga G kita, and true indeed, may Diyos talaga, no? Hilinga. Kasubanggi, nagsusubaybay kita duman sa satuyang mga sources, ano, 15 hours more or less before na umabot sa deadline kan US, ngunyan nga ni, alas 8 an aga, Philippine time, alas 8 man Eastern time duman sa may US buda Medyo Oriente. Matindi na so the world is, sabi na nga ni, bitin an katoy-katoy, ano, taan patanid ni Donald Trump, pupunason ang Iran, ang sibilisasyon, and will never come back, tabi, ano. Yan. Tatargito na ngaya so mga major infrastructures duman na yaon ang oil refineries, yaon ang oil depot, yaon ang iba pang natatada na military infrastructure, tatargeton ang mga dams, desalination plants, tatargeton ang power plants, tatargeton ang iba pang mga lugares. Kasubanggi iyan ang pinag-antabayanan. Nagka-countdown tabi, ano, mga major international news outfits, legitimate news outfits, nagka-countdown. Ngunyan, more or less 15 oras bago umabot so pataan ni Presidente Donald Trump, nagpitik duman sa satuyang monitor. Ano? Pigtitira na kang US so Kharg Island. Matindi ng bombardment, heavy bombardment. Hours before na umabot sa deadline na sinabi ni Donald Trump na pumormal ka mong Iran, tumugot na kamo duman sa kondisyones, nadain na kamo kan mga nuclear weaponaan, bukasan ang Strait of Hormuz among others. Nagkatagas-tagas pa so Iran ka ito. Pero igwa po nin mga mediators na daingon na pinagbubulgar sa kinaban so mga pangaran mo dakon sa inharali ini. So nagtatagas-tagas ang Iran, taigwa ning hururon. Now, 15 or 14 hours before, itong so deadline ngunyan nga ni, bungbunga na kang kunyan, US, matinding bombing talaga sa Kharg Island. Ining Kharg Island, isita na inibaga, saro ining dakulao na kunyan na lugar, duman nakabugtak ang dakulao na porsyento man, oil processing plant man kang Iran, Buda Depo, duman so tambakan man kan sa indang depo, refinery, tambakan kan petrolyo, plus igwa dumaning base militar. Ining Kharg Island, yaon iyan sa Strait of Hormuz. So very strategic tabi ni. Pinatana na kang US. Several hours before the deadline. Matinding bombing. And simultaneously, so Israel man ang pigtitira mga major road arteries, bridges, mga tulay, highways, gabus na. And bilang pagbalos, so Iran kasubanggi, nagpabuhi pa man kaso barrage of missiles ninda, ta igwa pa man so IRGC, yun so military arm kan mga mulas, mga kleriko. Yun so mariringgis, IRGC, tapos
basids, kumbaga digdi sa to, sukafgu, basids, yan. Iyon so mga maringgis, minagadanin mga tauan. In fact, 14 pa yata so in-execute naman, sunod-sunod duman sa Iran, pambihira lang ini magluwas na istorya ta, ginadan nila duman ng internet. 15, sobra pa, maabot 20 ang sunod-sunod na binitay duman sa mga protestadores sa Iran as of now. Tabi. Nya. So, pigbubumba sa Karg Island, pigbubumba kan US sa Karg Island, pigbubumba man kang Israel so mga major road arteries, buminalos man sa Iran, barrage of missiles attack, Tel Aviv. Nagkaigwaning mahiwasan na kwan, blasts kan sirens all over Tel Aviv. Kabisera po kang kunyan, kang Israel. Dahil na kita dumaning na monitor, ta siguro na-intercept ito kadaklan. Dahil ning major news na nagluluwas sa tuyang mga sources, kung nadanyaran sa Israel ning todo. So iyan tabi so nangyari kasubanggi. Now, matindi ta nagka-countdown na, and while this is happening, may mga negosasyones matindi, heated negotiations ang nangyari. Sagkod na iyon na nga niyan, kasubagong aga, yaw na kita digdi sa istasyon, kaput-kaput nga to sa tuyang gadget, luminuwas na po tabi, supahayag mismo ni Presidente Donald Trump. Yan. Nabasa ko na baga ini tabi, gusto ninong basahon ko giraray, pagkamot tabi nabasa ko na ini, then after a while, suminimbag naman sa Iran, nabasa ko naman duman sa programa man ni VP Henry, duman kay Andy Mar sa newscast, dahil pa nagluluwas kaya kay to sa statement ng Iran. Ang nabasa tapas na sa statement ni Presidente Donald Trump. Yan. Sarong survey naman. Gusto nindong basahon ta otro giraray ini? And sa ngunyan po, nagkaigwaning relative fragile peace ang kinaban. And itong sunag-apod sa satuya kasubago na ipadagos ta, igwa sa ning very relative man na question na gusto tang maaraman kung ano managad ang magiging kasimbagan kung bumaba man ang presyo kan petrolyo na. And kasubanggi palantabi may breaking news man so Departamento de Enerhiya, yao na po nagkukunya na nag-aabante naman so mga Philippine flag vessels, mga tankers ini, oil tankers na darakulaon na rehistrado sa Pilipinas, bandera kang Pilipinas ang nagwawagayway. Tadyan baga sa mga barko, igwa dyan sa inang pinaka-highest point kan na barko, anong apudkaan? So may bandera, pinakaitaas na kung kang barko, may terminolohiya kaan sa maritime transport, tabangin daw lamang nindo ako. Anong apudkaan? So nabubugtakan kan bandera dyan sa ibabaw kan barko. Yaon na yan dyan, nakabugtak kung anong registry, halimbawa Pilipinas, registered sa Pilipinas, budag Pilipino ang may sadiri, bandera kang Pilipinas ang nakabugtak dyan. Kung halimbawa nga US o Israel o Japan, Japanese flag ang mahiling man dyan sa ibabaw kan barko. Anong apudkaan na nalingawan talang tabi Yan. So sabi kan Departamento de Enerhiya, yao naman naghiro na sa Strait of Hormuz sa mga Philippine vessels na ang problema lang, tabakong petrolyo ang karga initialmente, kundi petrochemicals. Petrochemicals. Pero so ibang mga oil tankers na ang delivery sa Pilipinas, iyo man, tigtutugutan man kang Irana. Tanaghuron bagaso sa tuyang sekretaryo kan kunyan, kan Foreign Affairs, buda so Iranian Iranian na ining envoy, ambassador, na pinakihuron na napagiyon sa mga mapasiring sa Pilipinas, buda mga Philippine flag vessels, tinugutan man. Kasubanggi iyan tabi nangyari so pagtugot man Now, iyon na iyan, successive na, nagluwas na po ito sa mga pahayag kan US buda kan Iran. Yan. Okay, tabi. Sabi naman ni 4498, pwede ba apudan nindon pag-asa? Tasabi da, we will have a super El Nino and super La Nina. Ako po sir, kakabakal pasanakan sa kuyang portable rechargeable radio kaya nakadangog po sa Indog Giraray. Maski naka-opisina po ako, naka-headset sana po ako. Salamat po. 4498 tabi.
Ay, sabi ni Migong King Rinaldo, bridge, flag, mast, tabi, Migo. Yan. Salamat, Migong King. Bridge, flag, mast. Ang apod ka yan. Sabi man ni dating kinatawan Raul Roy Borrejon, good morning, delusional Trump. Iba kaya man ang kung kay ni Trump bag ano, iba ang ano ini o ang style man ano. Maray na aga tabi pading Noel na Manalo. Yan. Okay. O tabi ano di itong nagapos sa to kasuhapon magpangaji nga kita and true indeed ano nagkunya may mal na Diyos isipon mo several hours before na mag-abot sa deadline uya na nagkaigwan ng 2 weeks ceasefire. Ano? 2 weeks ceasefire po ang napagkasunduan between Iran and US. Buda Israel ito kasabay pa. And sa laog kan 2 weeks ceasefire na iyan, paghururo na so lasting peace with Iran and Middle East. And nakapalaman duman sa statement pa is yung immediate safe opening pa kang Strait of Hormuz. Yan. Oh, yan. Basahon ta itong kuan ano ining mga pahayag ano 10:32 maray na aga tabi good morning man po tabi ha yan okay po maray na aga bro Danny Garcia and kumpadreng Noel Manalo good morning padi ang pigpaparataram kan DOA may maabot na petrolyo pero nata every week sige sirit kang presyo taang magkasabot ang pagkasabot ko dapat so presyo kan dai pa mag-alintuto taang bakal siguro nindakan bako man arog kamahal kan maabot na Martes. Okay. Now itabi ano so statement kan presidente ni Putos pinasalamatan niya so basado da sa indang conversations sabi ni Presidente Donald Trump, based on conversations with Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Azim Munir kan Pakistan, wherein they requested that I hold off the destructive force being sent tonight to Iran and subject to the Islamic Republic of Iran agreeing to kompleto, immediate, madalian, and safe opening of Strait of Hormuz. I agree to suspend the bombing and attack of Iran for a period of 2 weeks. O por dahil ngaya, ta nag-request, so mediator, ini na po, nakaluwas na, it is now out in the world, in the public, yung Pakistan, Prime Minister kang Pakistan, Shehbaz Sharif, and Field Marshal Azim Munir nag-request na i-hold muna ining pinakamatindi ng pangbomba. So grinant ito ni Donald Trump, presidente, for 2 weeks. And so Iran man tabi paano nagtugot na kompleto, immediatamente, madalian, safe opening kang Strait of Hormuz. Double-sided ceasefire ini. Mag-inibong dalado bako sa ng unilateral, bilateral ini tabi. And ang rason sa pagkuan na iyan, pagkakaigo ng ceasefire, na-attain naman to the maximum level militarily kang US sa indang objective, sa indang objeto militar. So punaso na ang kapabilidad militar kan Iran, lalo na ang nuclear capability. Yan. And sabi digdi, halawig daman and definitive agreement concerning long-term peace with Iran and peace in the Middle East. And naresibi naman kang US kasubanggi, so 10-point proposal man kan Iran, we receive a 10-point proposal from Iran and believe it is a workable basis
to negotiate. Yan, madali. Bago tayo ni Padagos, si Engineer Mer Ligaspi mo na tabi, nag-apod man. Engineer Mer, marhay na to tabi. Maray manaag, sir. Good morning. Yes po. Magayon po yan na barita. Magayon yan na bigabasa mo. Kung madadagos, medyo siguro makakaangos sa angos kita. Mm-mm. Ang hapot na dyan, tayo is man sa nasunag taram. Mm-hmm. How about so Israel? Mm-hmm. Yeah. Baka kaya magkunya so Israel kami sarap bagang deklarasyon man ng Israel na ininggiran ninda sa Iran sindang nagadikta bako man sa US. Iyo po. Iyo nga ni anang pinag-abangan tapa sir kung anong magiging official statement ta. So Iran nagpaluwas naman ning statement confirming ining statement man kang Estados Unidos de America. So Israel bagaman agad good point dai pa ning official statement man ka ini. Dapat at least nga ni sindang tulo mag-urorod. Iyo po tabi. Dapat parang dapat magkasararo ang statement nila. Iyo po. Kung ang statement sa nakang US mapundo sila so Iran sige magira so Israel sige mangira yung kulkog para magira mangyari. Pero so far ining mga delicate hours na ni tabi Sir Engineer Mer nagmo-monitor man kita digdi. Kuan it is holding. So Israel ngunyan da ining recent na palugtok ning missile so Iran man dai maning recent na palugtok ning missile. Iyo po nga ni It is holding very delicately ngunyan. Opo, ikaw kayo. Opo. Keep on monitoring. And salamat man ta, papaliwanag mo yan na so din nakakailing sa mga sa internet, sa mga YouTube, at least na reiterate mo. Oho. Salamat din maray man tabi sa tiwala Sir Engineer Mer. Mabuhay ka po. Mabuhay ka din po sir. Thank you. Sige, thank you. Sige, mautang kita ning oras pa ano, tababeluhan taman ini, once and for all, lado-lado kita no. Salamat Engineer Mer. Good point ito tabi ano, na tibaad lamang sa Israel magpaluwas man ning statement. Now, idiretso ta sa pahayag ni Donald Trump, I repeat, nabasa ta na iniduman sa major newscast ni Andy Marr kay BP Henry. Ngunyan pinagkakunyan ta na lang ning diit pa ano, pinagka-follow up ta. Dumang kita naputol, na-receive naman kang US, sabi ni Presidente Donald Trump, so 10-point man na response kang Iran, na pwede nga itong maging basihan na ning negosasyon sa laog kan 2 weeks period na ning ceasefire for a lasting peace na. So pag-uururo na ito, na 10-point andyan naman kang Iran. Okay, sabi digdi, almost all of the various points of past contention have been agreed to between the United States and Iran. O so mga nag-inot ni ngayon na pagkahururo na sa paagikan ining mga mediator na ini. Pakistan and igwa pa nga na dyan ni Saro, Oman dahil manababanggit pa, Oman, yan, na pagkauruna na nga yan and pwede na nga iyan na pagpunan pa nindiretsong hururon within this 2-week ceasefire period. Okay. Kaya sabi digdi, sagkod nga yang ma-consummate na at mapinalisar ang sarong agreement for long-term peace with Iran and peace nga sa Middle East. So sabi digdi ni President Donald Trump on behalf of the United States of America as President and also representing the countries of the Middle East, yun, uni na sukat si, and also representing the countries of the Middle East. Kung babasahon tayo ni, this includes Israel. Ako ngaya, sabi ni Presidente Donald Trump as putos, President of the United States of America, and also representing the Middle East, Naciones kan Medio Oriente, that includes Israel na, it is an honor to have this long-term problem close to resolution. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Yan tabi ano. Then, so Iran tabi, nagpaluwas man nin pahayag. Official statement of Iran. Ining source niya to, White House mismo, sumitido man inikan Iran sa White House. Ining source niya to, official document from White House giraray.
Official statement of Iran. Yan. Tehran, 7 April 2026. On behalf of the Islamic Republic of Iran, I express gratitude and appreciation to my dear brothers, His Excellency Prime Minister of Pakistan, Sharif, and His Excellency Field Marshal Munir for their tireless efforts to end the war in the region. So Pakistan talaga ang pivotal mediator. Pinasalamatan mo na sa indang prefatory statement. So ining Pakistan kan Iran, pinasalamatan kan Iran. Ano? Now, ipadagusta in response to the brotherly request of Prime Minister Sharif. Prime Minister ini kan Pakistan, sabi kan Iran, in response to the brotherly request of Prime Minister Sharif in his tweet, and considering the request by the US for negotiations based on its 15-point proposal as well as announcement by PUTOS. Pag sinabing PUTOS, P-O-T-U-S, President of the United States, about acceptance of the general framework of Iran's 10-point proposal, por dahil may sa pahayag kang presidente kan Estados Unidos de America na kukonsideraron na paghurunan itong 10-point proposal man kang Iran as a basis for negotiations, I hereby declare on behalf of Iran's Supreme National Security Council, if attacks against Iran are halted, our powerful armed forces will cease their defensive operations. Nganyan, pagdideklarar ngaya kan Iran, kung man ngaya mag-atake ng Estados Unidos de America, susamuy aman ngayang Puersas Armadas, mapundo naman kan sa indaman na pag-atake, and dain na magkakaigwaning defensive posture o kaya operations. Kung pundo naman nga talagang US budakan Israel. Yan. For a period of 2 weeks, sa laog ngayon duwang simana, safe passage through the Strait of Hormuz will be possible. Yan. Posible na ngayon ayan. 2 weeks, safe passage sa Strait of Hormuz. Via coordination with Iran's armed forces and with due consideration of technical limitations. Now, natatama koordinar po sa Puersas Armadas kan Iran. Siyempre, teritoryo ninda yan, and for security purposes, nganing dahi man mapiligroan, takon igwas inda dumanin mga binugtak banagad na mga sea mines, o kung ano pa man na koordinasyon na kaipuhanan, marespeto man siyempre sa inda. Buda in consideration of technical limitations. Ta limitado man ang capabilities kan Iran sa navigation siguro. Ta nagkadirrestroso na ngani kan US. Remember, duman baga sa pahayag ni Donald Trump, presidente, we have far exceeded ngaya our objective militarily, kasabay na itong so technical capability man kan Iran dyan sa Strait of Hormuz. Kay puhan, responsibilidad man nga kang Iran na so safe passage nga. Kaya nga ni safe passage, maka-ordinary man nga sa sa Puersas Armadas, buda due to technical consideration. Iyan po ang official statement man kang Iran, permado man ini, Syed Abbas Araghchi, Minister of Foreign Affairs, Islamic Republic of Iran. Ini si Syed Abbas Araghchi, Syed Abbas Araghchi, iyuman bagay so nakahuron kan sa tuya man na sekretaryo kan Foreign Affairs. Yan. So permado ini, kaya uyan na po, holding very very delicately ang early hours kang 2 weeks ceasefire na ayan tabi. Ano po? Now, so makakaagi na duman sa Strait of Hormuz. Uni na po ang sa tuyang abangan. Dahil pang nagluluwas ngunyan tabi baga hindi nin ano pa man na efekto baga sa world market, particular sa oil prices. Iyan na pinaghahanap tangon yan ta itong so sa Israel, so tama man sa punto ni kunyan ni Sir Engineer Merly Gaspi kung ano nasabi kan Israel kung igwang official statement
Pero duman sa statement ni President Donald Trump, sinabay na maga ito. And as representative ngaya of countries of Middle East, and that includes Israel. Yan. So oil market ngo yan, dai pa nagluluwas ni. Dai pa kitang nakukuha kung igwaning pagbaba na po kang presyo kan petrolyo sa pangkinaba na merkado. And furthermore, susubaybayan ta kung anong magiging epekto man kan sa parmasyuhan kan mga petrolyo digdi sa merkado sa Pilipinas. Remember, minapaitaas magasindan in presyo diyan sa mga gasolinahan, maski so sa indang nabakal na presyo, barato pa ito. Sukrudo ba ko? Sukrudo so gasolina. Arog ka ini. Halimbawa, mapalangkaw sa aga. So international market, nagtara, mataas ngayon so presyo kan petrolyo sa bilog na kinaban. Ining mga gasoline stations, igwa pa ning stock na nabakal ninda at a lower price pa. Bako pa so price para sa aga. Day pa man ito nauubos. Pero pagkaaga, sunata da nindang dakulon pang kunyan, dakulong pang stock dyan, will be now priced duman sa panibagong halangkaw na presyo. So nanunungod man siguro, kung araw ka sa indang gibo-gibo, halimbawa, bumaba na ang presyo kang petrolyo ngunyan, siguro, dahil man nida pag-gibo na rason na, dahil mi nga ini ibababa, tanabakal mi nga ini, kan halangkaw pa sa presyo. Tas inda nga ni, nagpalangkaw kang presyo, durante kang nabakal paninda iyan, na barato pa man sa presyo. Bako, yan. Iyon ang igwa ka ning statement si Congressman Joey Salceda dati ka ito, hahanapon ko sa mga files, na dapat justiciable man ngaya. Ano? Pading Noel Manalo, good morning. Good morning, pare. Yung pagkapit sa sarang ta, agree mga kita dyan kay kung Joey. regarding kan. Oho. Pero ang point of view duman, sabi, pare, hindi na baga ka nang dapat na mag-aksyon. Mhm. Dapat, inaksyon na lang beforehand. Mhm. Araw-araw kayo niyo, kung tango niya ng presyuta, dahil pa siguro mga 120. Oho. Kung just in case, na inaksyon na ninda yan before. Mhm. Kasi ang problema sa tuya, sa totoo lang, sabi pa din, kita mismo, ang nagbabalga ka sa tuyang ring, sindaman ka na. Mhm. Ito yung cellphone mo, araw ka, napikatakil mo niyan, sabi mo, awik, yaw ng produkto, natataraban di o 38 days pa, 40 days, o nata nangyayari sa to. Mhm. Natata naglalangkaw na igwa na kitang dating. Ibig mo pagano sa motor, Oo. anong gusto sabihin mo, nagbe-base ka duman sa international market, Singapore, yung para-tara mo, samantalang ang produkto mo, yaon, Nabakal sa barato pang presyo. yung pag sa big message ko sa emo, paano man Yes. kita ka? Iyon nga ni. It is because of tama na itong si punto ni Congressman Pido eh. It's high time na i-revisita na ang oil deregulation no kung kwampa ini kung relative pang maray. Kayo baga, kasi, Oo. hindi mo, nagpapara, primero, so, ba't kang petrolyo? Inaproba na, Yan. okay na, nata din na-implement. Iyon nga May nabasa ko, na bilyon ang mawawara sa kabandang Pilipinas, Totoo. Mhm. oo, hindi okay na yan. Kasi, kita ka masuffer eh. Mhm. Pero ang point of view duman, so kita kang mga may oil Players. nagre-refill. Hindi na nahihiling. Iyon nga ni. Iyon nga ni. Oho. Uni pansaro, marautong kan, bago maniniyo, hindi sa kita magagabos kayo, damay. Mhm. Ngunyan, diyan siya nagpapaasan ka mga 4-piece. Sample. Bako, kita. Middle class taxpayers. Oho. Yung baga, dapat ko kita mo, protectionan man for that reason. Iyo. Kasi kaya taban magtao eh. Pero kung harap baga ka na kita naipit sa tahaw, paano man, Yan. Oho. impisil baga. Opo. Grabe ang mga incongruencies ano. Yung baga, cellphone mo, ikaw naglakaw, ikangay ko manata, mapasiram-siram mo kita sa mall, di ka naman maduman. Dain na. Mhm. Ang pamasahe mo, gurano, ang krudo mo, gurano, Mhm. o siyang nadamay naman, ita baga. Okay. Oho. O di
Iyo tabi kumpadreng Noel salamat sa mga inputs and Thank you pare. apoy salamat. And after that inputs dapat igo kita ning konklusyon. Dapat igo kita ning konklusyon after those inputs tabi Bro, Sir Danny Garcia, good morning. Good morning, bro. Dagit na si Pading Noel, tadi sila na auto kay ito. O yun na nga ni kompati Anrida ka ito kwadrado. Go ahead, bro. Bro, i-dissect na lang kidir. Ang problema kang oil market sa Philippines, sige ang taas kang presyo na ang suro si Mada sila nagbabakal, daiman. So, whatever they bought it before at a low price, ngunyan, pingapaluwas nila on a higher price. Yan. Gari ba ko mga Pilipino, ang problema, so ibang, dahil tamang pigagabos, pero sa ibang negosyante, gari ba ko Pilipino, ang pipasakitan, kitang mga Pilipino, para sinda, mas kumita sa sitwasyon. Gari ba gayan, so for every calamity, find a, ikaw bagang pagtaramkan bro, for every calamity, there is a, For every eruption. in every calamity, there is an opportunity. Yeah, ini ang pagtugod ninda na in every calamity there's an opportunity. Okay. Pero sa lahi, gari bako Pilipinong mindset, gari ang nagbabakal kang crudo ninda, ang nagbabakal kang gasolina ninda, gari bako kita mga Pilipino. Di ba? Tapos sabi nga ni, sige ang okay, so Hormuz na yan, dapat makaagi sa mga Philippine vessel na nagdadara kay gasolina. Okay, fine. That's a good point. But the point is, do we have price justice? Yan. Magayon Diba? na terminolohiya. Price justice. Do we have price justice? Lalo na ngunyan Ganda na iman eh. lalo na ngunyan na bro na open as Strait of Hormuz, complete immediate passage. Iyo, kaya wala piyo. One point we have to agree on sana sa mga paradangog mo maklarado sa tuya gabos. Ang ibang negosyante talaga, they're taking the opportunity. So for every calamity, find another opportunity. Why? Inot na inot, bako pareho ang presyo kang gasolina sa kada gasoline station. Ilingon mo, Pio, digdi, nag 100 na sa tuya, pag duman ko sa Bakakay, nagkarga ako duman 92. Okay. Why can that Bakakay gas station sell it at 92 and most of the gasoline stations in Legazpi proper sell it at 100? Sarong That's question. an 8 pesos difference per liter. Some of the gas stations have their diesel at 145. Some 150. There is one na 170 per liter ang diesel. Matindi. So, hain dyan, di ba pag sinabi mong alimbawa na sumaling na Delata. mention me, pag binakal mo digdi sa Gaisano, sabihin ta na Gaisano grocery na 80, dahil ko pinasabing yung presyo, alimbawa 80, magduman ka sa LCC 80, magduman ka naman sa ibang grocery 80. Pag duman ka sa 24 hours grocery, mga 81 yan, kasi ang 24-hour grocery, may medyo mas malangkaw ang price cap ni Dakidita, 24 hours nga ni. But basically, it's all the same. But why are the gasoline stations having different prices for both unleaded, premium, kerosene, diesel? So we don't have price justice in the Philippines. Naigong nga ni ang punto duman nababasa anong ko. tapiyo, matibayon ka mag-research, Papa P, ilingon mo daw, tagarig, Pilipinas daaman sa nan alang kauno ng gasolina. Right, you are. Oho. Yeah, Diba? Iyo. So, where is our price justice? Yan. What is the government doing? Yan ang hanging The government question. keeps announcing si Tita ta dyan sa Malacanang, sige sa nag-announce si Tita, wala tayong krisis, walang krisis. Kung minsan masira mo ng tupawon, anong ding krisis? Krisis baga ini. Crisis. Because, di ba, without the price justice, Papa P, it will all trickle down to everything. Later on, in a week's time, maybe dahil paara maralang ka na sa mga dilata. So delivery ka ito. So mga perishable goods. So mga delivery ka ito. Tamahalo na sa diesel na pang-deliver na truck. Tibaad lamang ma-avert, bro,
tayo na nga niyan with the opening of Strait of Hormuz. Kaya lang ang obserbasyon ta, kapagal magpababa, kahaloy, Makaskason magpaitaas. magpaitaas. Okay. Exactly. Thank you, bro. Iyon na nga niyan eh. Tama ang punto ta. Iyon na, looking forward. So, nakuha ta na so statement kan Iran, kang US, tig-abangan taman mo niyan so magiging reaction kang world market sa kunyan sa ano ini o sa petrolyo ano. Abangan tayo. May nabulta si Sardani. Yes. Na, Papa P. Kaya sana ang government ko mag-concentrate kita imbis na kung ano-ano pig-announce ni Tita. I-ano ninda so price justice for all Filipinos. Bako like pareho kang let me just give an example. Ining nagayon na ako kay ning ano ni Mayor Hisham. Na may alokar si Mayor Hisham na 300 pesos per household sa Legazpi City for Aleco, which will reflect on the April bill. So subsidy. Subsidy, di ba? 300 pesos mamamayno sa bill tagabu sa Legazpi City on the month of April. Tako lang tabang yan. Tako ng bill mo 1.5, magiging ano na lang, 1.2. Kung 1.2 ka, di pira na sana, 1.9. Ay, 900. And ang maging kining ano ni Mayor Hisham, dahil nagpili, nagtitika po ka, so nagtatrabahong grabe, so medyo middle class, so medyo mayaman, basta ka residente kay Legazpi, household, no, not business, household, will get a 300 pesos subsidy. There you are. Okay, bro. Diba? Iyan ang mga magayon na ano, na dahil nagapili. Kasi pati sa gasolina, Papa P, dahil man nagapili na sumay auto sana, takitang naglulunad sa jeep, naglulunad sa tricycle, o nagmumotor. Iyo mang giraray. If you remember, Papa P, kita baga, nag-scooter kita, no? Po. Kaito, ang one... Hello, bro? Nawara ang audio. Hello, bro? Wara. Pero sige ang dalagan, no? Hello? Bro, ikonta na, bro. Tabi. Now, so yan, so abangan ta na po ang reaksyon kang world market. Abangan ta na ang reaksyon kang world market. Igwa ko narumduman na statement ka ni Congressman Joey na manong dumangan isa pag minalang kaw ngayaan ko niyan, pag minalang kaw ang presyo, bipipakal tulos so krudong istak ang petrolyo yaon dyan sa mahal na. Kaya nga dapat pagbaba man kang presyo, ibaba man indaman ito. Dahil sila magrason ngayon na nabakal mi ngayon sa mahal na presyo. Ayan, no. Abangan ta kung anong magiging reaksyon niyan kang world market sa petrolyo. Si 2911 nag-aapod man. Hello, good morning, Tabi. Good morning po. Yes, sir. Ayun pong subsidy mo niya na 300. Mari na effective kaya. Sir, medyo paluway-luway po ng dates sa monitor mo po ito nag-feedback. Paluway-luway na pong dates sa monitor. Go ahead po. Okay na po. Sige po. Itong 300 na pisadeng subsidy sa kuryente, mari na effective kaya na bulan. Oho. Primero, sa Legazpi po ito applicable. Sa Legazpi ito applicable. And ikadua, sa mga residential consumers lang ito. And ikatulo, ang target ka ito is ining pigkukonsumo tangon niya na bulan na inikan Abril kung maaprobara na on review sa sangguni ang panlalawigan kan Albay, ma-reflect na ayan sa to sa bill na iluluwas bulan ng Mayo, konsumo ta sa bulan Abril. Yun. Ayun po. Ayun po. Yan. Nakakaputan ko po. Opo. Yan po Tabi. Medyo sige, salamat po. Medyo nag-sway kita ning date duman sa mayor na hururunta sa petrolyo na laugan ka itong sa kuryente Tabi. So iyo masana sa kuryente naghapot kung maaprobaran po on review sa sangguniang panlalawigan so appropriation ordinance kan Legazpi na minataon ning 300 pesos na subsidiya sa mga konsumidores ng kuryente residential sa Legazpi. Kung maaprobaran ito sangguniang panlalawigan on review tapig review bagaan gabos na mga ordinansas kan na syudad sa sangguniang panlalawigan. Pag na-aprobaran po ito on time, es posible ining pigkukonsumo tangon niya na kuryente sa bulan na Abril,
Pag luwas kang resibo ka na marireceive tabulan ning Mayo, yaon anduman imiminus na 300 pesos. Yan. Kung halimbawa ay gobaganin mga household na daiman mina abot sa 300 pesos sa konsumo sa bulan. Kung halimbawa nga 150 sa na sa konsumo mo, sa masunod pang bulan, ikikidar pa ito hanggang sa makumpletaran so 300. Pero one time lang po yan nag-grant man kan Legazpi City LGU. Ano po? So, yan po ha. O halatunta lang po ang kunyan. Ang ining reaksyon kan world market. Sige, nakautang kita ning todo na. Buwelo lang kita, mabulta na kita alas 10. An oras Pilipinas, alas 9:53. An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod. Siko. Baywang. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pupuonan na kan Department of Agriculture o DA and Distribution and Fuel Subsidy para sa mga paraoma asin para sira ngunya na Abril. Ina ni pinahayag ni DA Field Operations Service Director Lorna Calda sa pagdangog sa Senado. Nasa 14,000 na paraoman makakaresibe ng tig 5,000 pesos, mantang nasa 15,669 na para sira ang tatawan ng 3,000 pesos kada saro. Pero digdi may iluluwas man na 10 bilyones pesos na cash aid sa rarom kan Presidential Assistance to Farmers and Fishermen Program. Magikinabang digdi ay nasa 4.17 milyones sa paraoma asin para sira, katumbas ini kan 2,325 pesos kada benepisyaryo. Iyan ang detalyas kan pangalas 10 na bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso kita kan sa tuyang programa. May report dyan sa luwa si Karen na ala aramonta daw an sa iyang bit-bit mana informasyon. DZGB On the Spot Report. Engaging. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Notisyang halos kulang naman ngunyan ang mga nagbabalalaw-bagaw na mga tricycle sa palibot. Resulta iyan kang schedule payout sa mga inikan DSWD ngunyan aldaw. Duman sa Ibalong Centrum for Recreation sa syudad kan Legazpi, sa monitoring kan DCGB News digi sa may parteng Ayala Mall, sa SM, maski digi sa may Old Albay District, Tabi Sir Pio. Medyo notisyang halos nakipawara sa mga oras na ini ang mga tricycle digdi sa palibot dahil sa pagtubot kan mga Karen, nawara ang signal na naman, nawara ang connection. Go ahead. What's happening sa satuyang mga connectivity o kunyan paano medyo madalang talaga ang mga tricycle drivers diyan na nagakayod ta panahon man nila ngunyan kay yan na payout pigi schedule man kan gobyerno payout man diit ngunyan na nagbabiyahe at taon-taon kan pag nakakubra na mabulta na iyan pa diit sa kwan kayo. Sige. Tayo na nga ini sa pagkakataon ninda na ma-receive naman itong supig-alat nindang 5,000 pesos na asistensya na ipinangako sa mga ini kan mga nakaaging aldaw dahil iyan sa namamatian man nindang crisis sa pagtaas kan na presyo kan krodo. Yan, Tabi Sir Pio, ang mga dagdag na sitwasyon dito sa luwas, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen. Sa istorya hali dyan sa luwas. On the Spot Report. Yan, payout pa mga tricycle drivers, mabuhay po kayo. Nasasabutan ta yan. Dua iyan na talagang minasaparkan kabat, kitang commuters mo the drivers. Yun. Didisponer mo na kan driver, so para sa boundary, didisponer mo pa, so para sa gasolina. So, operator nagahalat. Sure yan permi. So, matatad ng oras, kusog, iyon man ito sumako ko amang kan driver man nakita.
na ipapasa sa satuya ng mga commuters. Yan. Kaya araw po kayan. Kaya driver, sige, mabuhay po kamo dyan. Good morning dyan sa Kaiser Ato Lim. Dyan po sa Petron Top Gas Gasul. Morning, morning. O dyan man palang tabi sa mga taga Small Talk Cafe. Good morning. Dyan sa Albay District. Sir Romitan, good morning tabi, Sir Romitan. Joshua, what's happening man Joshua? Good morning. Putol ang linya. Reconnect tabi Joshua. Dali lang. Ano yung ready linya? Kay Angel, pa-check natin kung ready kung kay Angel. Ipasok natin si Angel. Si Joshua muna. Na kuan ba? Walang available yung dalawa. Angel and Joshua. Si Angel na muna ang Mustaza. Hali dyan sa sayang location. Joshua ha, i-reconnect ang linya. Angel, good morning Angel. What's happening? Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang pareta. Nagpasar naman Sir Pio ni na sarong ordinansa ang konseho kan Barangay San Francisco, Legazpi City na totalmenteng nagbabawal as in nagtataonin penalidad sa mga nagagamit in open muffler as in iba pang pangparibok Sir Pio na pigtatakod sa indang motorsiklo na nakaistorbo sa publiko, partikular na sa mga aki, may edad o itong mga senior citizen as in naghehelanga. Sa aprobado Sir Pio na ordinansa kan konseho sa panganat ni punong barangay Ronaldo Aringo, parte man kan sa indang mandato bilang sarong mga barangay official ang pagmantinir kang katrangkiluhan kan sa indang nasasakupan kung sa inda Sir Pio ang mga motorsiklo na inian na may mga open muffler as in modified na tampucho ang nagiging sarong problema sa indang barangay dahil sa ribok na pigdadara kaini. Sa nasabing ordinansa Sir Pio, may igot na ipinagbabawal ang paggamit ng isay man na persona ng motorsiklo, tricycle, as in iba pang motor vehicle na may open as in modified muffler na ang problema Sir Pio na pigpapaga ang salinyador, lalo na kung nasa tangod ng mga eskwelahan, simbahan, at in minsan ngaya o kadakla na partikular na ngaya, just oras min banggi. Nakapalaman Sir Pio sa ordinansa ang penalidad na ipapataw man sa mga violar DP, kaibahan na ang warning sa first offense, community service sa loob kan sa indang barangay sa second offense, as in an confiscation ka itong sa mga muffler, as in iba pang pangpalibok na ipigtatakod sa motorsiklo sa third offense, as in nakatalaan man ini Sir Pio yung destrosoko na. Ang nasabing ordinansa Sir Pio, ang ipadala naman sa sangguniang panglungsod ng Legazpi, as in ipinag-refer naman ini sa Committee on Laws, Rules and Oversight para sa magkakanigong review as in formal naman na implementasyon oras ng Rubaran. Anong barangay tabi na lingawang ko so barangay? Barangay San Francisco po Sir Pio. Yan, dakul man ang kadso nagawa para paabot sa tuya. Nagiging favoritong lugaran kan pabutubutan kaya ng mga tambutsong pinagbonify, ano? Iyo po Sir Pio. Ang rason Sir Pio, dahil naman ngaya kaya o takot na nga ni ngaya magsakat bigli ngaya sa muya ang pulis. Kasi sa ngayaan madakot ngaya sa muya. Yan, okay. Now, ano ang nakapalaman sa ordinansa? So pigbabawalan lang kaan so mga motor na yaon dyan an istada o gabos na motor maski sa inahaling lugar basta maagi dyan sa inda na distorted ang muffler dadakopon? Yes po Sir Pio, gabos na maagi sa indang barangay na araw gato Sir Pio ang sitwasyon asin na ano ka na motorsiklo dadakopon tabi Sir Pio. Regardless kung taga dyan o bako ang may sadirikan motor. Po. Yan. Opo, Sir Pio. Now, so kung day man gayud ning close muffler pa ano baga Angel. Kung close day mo yan pwede siguro distorted modified na muffler. Modified. Pero ang nakalagay rin Sir Pio sa ordinansa nila open muffler. Kung sungsungon mo day nan. Puot na yan Sir Pio, pungag yan. Pungag na iyan. O di tama yan ma-review pa kan sa sanggunian panglunsod. And first offense will be community warning. Warning mo na Sir Pio. Ikadua, magsigid ka dyan o maglinig ka kan kubeta kan kunyan kan mga eskwelahan o kan mga barangay hall. Opo. Tapos Ikatulo, i-confiscate na yan Sir Pio. Tapos subject na siya for patulog-tugon. Basta daday na rin na may babalik duman sa tagtudiri po kaiyan. Ang ma-implementar mga tanods. Ang ma-implementar kan Sir Pio nakalagdig di barangay official, barangay tanod,
in coordination niyan sa PIO sa Philippine National Police. Yan, yan sa San Francisco ha. Di iyo. Pagkuha na iyan dyan, pag na-aprobaran ka sa sangguniang panglunsod, baka maresolveran ang problema yan. Oo, sigun niya iduman sa PIO sa mga nagkakaroon ko mga official dyan, tibaad lamang ngayon na maging pangarugan naman ngayon kanibang barangay, given ngayon na may pagpalawas naman ngayon direktiba, na alkalde ka iyan, bako ngayon tuyo ngayon sa pag Christmas or holidays na so yun sa ngayon nagigibon ngayon din na magkakaning kong action man, kundi dapat na maging kaugalian na at the same time i-practice naman dahil sa nakaka-istorbo na iniserti lalo na duman sa ngayon sa mga naghihelang asin tururog na ngayon kada best na 10 oras na ngayon ni Pangdi. Roger to that. So yan Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwa, Kuya Boy, Inzo Mostaza, DCJBT. Thank you so much, Angel and Boy. San Francisco ha, Barangay San Francisco. Very good na ordinansa yan ay pinasarkan sa Indong Konseho. I-review po iyan sa sangguniang panglunsod. So pagbabawal kan paggamit nin mga modified mufflers kan mga motorsiklo ay iba pang bihikulos dyan na minaagi sa Barangay San Francisco. Either na taga dyan ka mo or bako, basta pag umagi ka mo dyan, dapat an sa indong muffler, itong original na muffler dyan na nakatakod, day pinagmodifikar. DZGB On the Spot Report. Okay na yung linya ni Joshua. Joshua Giraray, good morning, go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, dain nakatios, tagaring nahahaluyan sa proseso. Nagkukulibat na ngunyan, Sir Pio, si Consul Attorney Ayan Makasinag kung kumusta na itong itigsangat niyang ordinansa na magbugtak nin provisional terminal digdi sa barangay Kimantong sa munisipyo Candaraga, Albay. Tulong si Mara na kaya tabi Sir Pio nakakalihis. Sagkod sa ngunyan, dahil panin update sa dalagan kan proseso kan pag-aproba sa nasabi ng ordinansa. Kung matatandaan kaya Sir Pio ang istorya, kan nakaagi pang Marso, kan isakat ni Consul Makasinag na ordinansang ini sa plenaryo kan sangguniang bayan. Alagad daiman nalawos na maaprobahan matapos nagkatirang question kan mga pag-iriribang konsyal tagkod sa napagdesisyonan na igilid mo na ang ordinansa asin magkaigwagiraray nin panibagong committee hearing. Kung sain, nagkaigwa mananggad tabi Sir Pio nin committee hearing, kundi nagpaaram kay to si Attorney Makasinag, na din niya ako makakasabay, taigwa rin importanteng dudumanon o lalakawon. Iyo. Nag-voluntar kay to si Consul Tilumen na iyo mamamayo sa magiging dalagan ka na committee hearing asin nalabos tabi ito Sir Pio. Yes. Alagad ka na magkaigwa naman min regular session dahil man naisakat sa plenaryo na ordinansa. Por dahil pasigun kay Attorney Dilumen, kalato na mo nilinda na makabalik si Consul Makasinag. Tama man. Por respeto. Sige. Kan magbalik na si Consul Makasinag, pag-expect niya na malalabos na ang pagburutungan asin pag-aproba sa nasabi ng ordinansa Marso 31, Martes. Kundi dahil man nakasabay sa agenda or maski nga ni makasabay sa agenda, dahil man giraray mapapangyari, dahil man nakabilog din quorum. Kaya dahil nagkaigwa kayo din sesyon. Di kang yao na si Attorney Ayan, yaon na sa kuan mananggad, yaon na sa ining kumbaga dapat na pag nalingan ko sa termino kan so agenda yaon na. Tapos dining quorum. Wala. Ay nako. Kasuod ma naman Sir Pio, may session baga kasuhapon. Iyo. Wala man sa agenda so ordinansa. Napaw no. Kaya nga ni maski si Attorney Makasinag naghapot actually patapos na kuta na sa session kaswapon. Iyo. Kundi day nakatios sa konsyal, tuminindog mangyari sa tukawan, asin naghapot kung kumusta na nga so ordinansang provisional terminal. So ano nga yan? Nagkaigwa talaga nga yung committee hearing.
sabi ni Consiel Dilumen, nalabos ngaya so committee hearing, next week ngaya, na sesyon, ilaog ko na ngaya sa kuyang committee report Iyo. para ngaya mapaghuro na Iyo. itong ordinansa. Iyataan, kumbaga, tas o nagkondusir kang public hearing o committee hearing, si Attorney Pilo, Kagawad Pilo, siya man sa mapresentar na kaito sa report, pag-report, ayun. Next week na. Ganyan. Oho. Next week, yun ang sabi ni Atty. Makasinag, dapat niya matukar na next week kay Puan Manhidalion Serpio, ta naghahalat manin simbag hali sa inda sa mga taga-Bitcoop, buda sa iba pang mga jeepney operator, buda sa LTFRB. Kaya kay Puhan na Hidalion Tabi Serpio na mapagdesisyonan ining provisional terminal sa munisipyo kan Daragalba. Ito talagang haloy nang dapat igwakota na. Uli dahi pa Serpio malawos-lawos tagkod sa ngunyan and piglalauman sa sunod pang simana matutukar girar ini sa regular session. Roger, sige. Yan Tabi Serpio ang dagdag na istorya halidigdi sa Daragalbay. Josh Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Follow up diyan sa proponidong lakdang na makapagbugtak nin paramihan tras na terminal nin mga pampasaherong bihikulos. DCGB. Sabi ni Papa Manny Tutanyes, duman sa report man ni Angel, Papa Ping dapat may pangsukol sinda kan decibel. Magkaproblema sinda kan barangay official. Iyo nga ni, tama ini Tabi Papa Manny, duman sa mga barangay official kan San Francisco kan Legazpi, mag-purchase ka mo kan itong pangsukol kanyong decibel meter sa authorized outlet kan gobyerno kung saan pangsukol tanganing madeterminaran kung nagsubra na talaga duman sa maximum tolerable decibel na level ang tanog kan tambutso. Very good point ayan Tabi. Follow up yan dyan sa barangay San Francisco kung pwede silang magkuangkaan, mag-purchase kan pangsukol kan tanog in decibel kan butobot kan tambutso kan motorsiklo. Si Padingal, duwang istorya pagitahan dyan sa luwas. Padingal, maray na aga Tabi. Padi, good morning. Salamat Padi, good morning. Saro na naman na dakulang okasyon ang pinagpiparan ko niyan kan Legazpi City Government ang ASEAN Summit. Ang niya na Mayo. Tentative schedule Mayo 25. Ba, matindihan na ASEAN Summit? Opo, tabi Padi, ang Legazpi City ang magiging host kayan. Kaya ngunyan pa sana, may mga koordinasyon ng pinagigibo, may naresibi ng surat ang sanggunian panglunsod, ang iba pang mga concerned department, mga law enforcement agencies, siringkan PNP, ang fire department, ang mga barangay na pwedeng mapiktaran, ang barangay Taisan, ang barangay Istansa, ang barangay Tula-Tula, yun. Ang iba pa na mga barangay Tabi Padi. Matindi yan. ASEAN Summit yan eh. Matindi yan. ASEAN Summit. Oo. Kaya pigalaoma na magkakaigwanin mga road closure kani para preparan ang traffic scheme na gibuhon kan Legazpi City. Tentative schedule na po yan, Mayo 25. Kaya ang informasyon na initial lang nakaabot sa Karaman kan Sanggunian Palunsod. And pag-aadala na kan Traffic Management o Traffic Consultative Council kung paano ang sistema plus ang PNP. Bata bago sa tuyang Chief of Police, si Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Iyo. Pigin pormara naman siya kaini na informasyon na talagang yan pasana. Ayaw na mga koordinasyon na pigigibo kan city government,
para prepararan ining dakulaon na okasyon naman ni nagulpi kitang maging bisita para sa ASEAN Summit 2026. Matindi ASEAN Summit. Anong petsa da sa Mayo? 25 25 de Mayo. Schedule. Matindi yan ha. Sus, mga pag-ASEAN yan, mga amba, kung iyan, mga representantes, ambassadors, gabos. Oy, kaya mating baka na basta-basta. Sige. Maray nga ni ta suliran bako sa Asia. Yung nga ni. Aray, ibang bansa ito. Anyway, bade. Iyan pa mga informasyon dali digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga lali dyan sa City Hall. ASEAN Summit Mayo 25. Mga rin bad makahurun tamang po si Alkalde Isyam Ismail. Tibad lamang Angel makonta si Mayor Isyam sa istoryang yan. Si Pading Jimmy, kumusta ang linya ni Chief Jimmy? Pading Jim, good morning, go. Yes, salamat Pade. Maray na aga sa mga parantabay. Talagang sa tagilid na sitwasyon ang mga diskarte, skill kan mga tao, nagluluwas na sa namin na burotwa na lang sa palibot. Ngunyan ang crisis talagang mati ng maray, lalo na sa mga tricycle drivers dahil sa haros supposed to be dilensya, napapadalaga na sila sa panggasolina, di ba? Digdi sa Pulangi, iguanin terminal bagaan train tabi pa din, na paagi ang DCGB News. Nakuha na atensyon niya to, bako na train na nagdadaralagaan sa Perocarril, kundi decide ka o bisikleta, scooter, yan. Pajak. Yan. Namamasadaan makangalas, suruida, dahil man minaparalos sarilis, diretso ang dalagaan. Matindi, may skills May mga may mga naglulunad man pati tabi pa so mga masaod ngaya, so mga ang pagkaiba sana, bako so arog na original na padyak o tricycle na pwedeng hatod sa destino, ang pasayro, babaan, lunadan, natural sa tangod sa naman ang gadyan rilis. Yan, Dahil nininbueltong gasolina, exercise pa, sige sa pedal, dahil man masyad pagal, dahil lang sa street baga, parantay ang rilis. Yan, ginamit ng una so dahil na usar ngo niya na PNR na release, kaining mga may ingenuiting mga may diskarte na tricycle driver, release nang gigamit. Naiki makina. Padyak pa di. Padyak. Padyak. Sumay padyak na sa tinampo na kadalagan. Ini sarili sa nananggad. An mabibili banda talaga. Taday na kukuplos o rueda duman sa riles. Sinirip ko nga bukod-bukod ko. Tamapag ko na kung gurano ang pasahe. Natataday na palosan rueda. Dahil ko nagiring dahil ko manabutan. Makaskas man sa pagkapahit. Makaskas ang daralagan maninda. Straight ito mo nabiga yan. Pag igwang nahiling gayon sa harayo, alson mo na susaro. Pwede mong iutwal mo na duman sa gilid. Kung may kasabatan ka, i-break mo, alsaon mo sa gilid, pabiluhon mo naman sa ro. Tapos ibalik mo naman sa riles, balik naman sa pasahero, abante naman ka mo. At least nagagamit so release. Yan, tama. Diskarte. Diskarte? So yan, dahil ko sana nakuha kung guranan paghagad manindakan pa sa tabi pa dito, natural, dahil maninikay gasolina. Opo. Ababan ba yan, digdi? Yan. Yan ang sa mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises. Sa pamanginot yan nara Mr. and Mrs. Raulin Barisa Kalio, Basta Radio, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa istorya, hali dyan sa luwas. And salamat Tabi Giraray, mga barkada ta dyan. PYZ Enterprises, mabuhay ka mo si Raul and Madam Marisa Calio. Tabi mga komunikasyones, ikipahing pang komunikasyon, the best dyan. Yan ang mga handheld radios, ining mga POCs, maski sa kinaban, igo ka mo kang unit naan, basta may signal ang kunyan, ang cellphone, internet, rimatian, PYZ Enterprises Tabi, dyan sa Oro site, yan ang kapartner kan DCGB, kan samuyang mga modernong ikipahing pangkomunikasyon. Si Janin Tabi, duman na lang sa masunod na programa, tanganing dahil kita makakonsumo man kan oras kan masunod na programa. Salamat kan sa ido pagantabay,
Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag